Oke bosku, jumpa lagi di channel Eno Project ya. Pada video kali ini di depan saya ya ada sebuah laptop ya, laptop HP ya. Nah, laptop ini nanti mau di tune up, di tune up ya. Ya, diganti SSD dan juga baterainya teman-teman ya. Ini sudah saya siapkan baterainya dan SSD-nya. Langkah pertama adalah teman-teman untuk bisa subscribe terlebih dahulu. Oke teman-teman ya, subscribe. Oke, thank you teman-teman ya. Nah, kalau sudah, kita lanjutkan ke step berikutnya ya. Ini SSD SATA ya, jenis SATA, mereknya Vigen ya, Vigen Rescue 256 GB. Dan ini baterainya ya teman-teman. Baterai ya, nanti yang pengen beli ada di deskripsi ya. Oke, mudah-mudahan aman ya. Selanjutnya adalah kita bongkar teman-teman ya, kita bongkar. Nah, untuk tipe ini ya, ini ada yang tersembunyi ya teman-teman. Jangan lupa teman-teman kalau mau bongkar sediakan obeng ya. Oke, cekidot, kita bongkar dulu ya. Nah teman-teman ya, ini kan nggak kelihatan bautnya itu ada di mana ya. Kalau HP biasanya kayak gitu, bautnya di mana? Bautnya ada di sini teman-teman. Teman-teman silahkan kalau mau bongkar ini diklotok dulu ya. Nah, dikupas dulu. Ini ada bautnya. Langsung saja kita buka. Nah, ini sudah terbuka. Oke. Terus di sebelah sini teman-teman. Di sebelah sini dan sini ya. Biasanya ada 3. Nah, ini kan, ini bautnya. Kita copot teman-teman ya. Kita copot. Terus ini juga ya. Oke. Dan di bagian sini teman-teman ya. Di bagian depan. Kalau ini kelihatan ya. Tapi ada yang tersembunyi juga teman-teman ya. Kalau di depan itu di sini teman-teman. Di sini. Nah, ini dia ya. Nah, ini suka nggak kelihatan teman-teman ya. Kalau kita asal bongkar-bongkar nanti rusak. Oke. Selanjutnya kita bongkar ini. Tutupnya teman-teman ya. Tutup casing. Nah, ini sudah pernah dibongkar ya teman-teman. Jadinya agak-agak gampang. Nah, ya. Seperti ini. Ini kuku sakti saya masih berlaku ya teman-teman. Kuku sakti saya masih berlaku. Nah, kalau sudah pernah dibongkar itu gampang sekali. Tinggal begini saja, ser ya. Ini mesinnya teman-teman ya. Ini enggak ada kipasnya teman-teman ya. Enggak ada fan-nya. Nah, ini kita lepas dulu. Baik. Kita ganti dengan yang baru teman-teman ya. Kita siapkan.
Nah, ini yang lama udah nggak mau ngisi ya, udah hamil, udah kembung-kembung ya teman-teman. Oke, yang baru kita siapkan aja dulu, kita pasang ini dulu teman-teman. SSD ya, sini saya baru unboxing ini ya. Karena saya gimana lagi ya, pinjam orang. Nah, gampang banget teman-teman ya. Nah, ini sudah lemot banget, nggak recommended pakai harddisk ya. Yang recommended pakainya ini ya, SSD. Ya, untuk RAM-nya ini masih bisa di up ya. Ini RAM 4 GB, nanti kalau ada lagi ya RAM 8 ya. Bisa, atau RAM 16 ya bisa juga. Oke, terpasang. Selanjutnya pasang baterai. Ya teman-teman, ini sudah saya pasang lagi, saya baut. Sekarang kita tes, kita nyalakan ya. Apakah mau nyala? Oh, kita pancing pakai cas-casan dulu. Set. Iya, ini sudah tampil. Nah, oh ya, ini tinggal kita install dulu teman-teman ya. Nah, ada tulisan boot device not found ya. Oke, ini kita pasang ya. Kita pasang bootable ya teman-teman. Kita enter saja. Kita catat ALTDEL ya. Kita gini kan. F9 ya teman-teman. Jangan lupa F9. Oke, kalau udah F9 muncul seperti ini, pilih saja ini ya, UEFI, enter. Oke, kita pilih Indo ya, Indonesia. Install now. Oke, di sini accept ya. Pilih accept, pilih yang bawah. Oke, kalau sudah pilih, nah ini langsung aja nggak apa-apa teman-teman, gas ya. Kita gas. Oke, silakan. Ini kita tunggu sampai selesai ya teman-teman. Oke, sudah beres ya. Dan ini kita tinggal pasang aplikasinya ya. Oke teman-teman, begitu ya proses-prosesnya, langkah-langkahnya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya.